Oh, kardom Karbi Anglong, pini neli YouTube studio along kachopha pon alangli Hanse Sangho yo. Alangliphan neli ke amen than thelo, lasi alangli le amen pachethan lonang. To, aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men ke Robinson Hanse. Lapen neli kedo, neli rong ke Umchera Sar-im arong si neli non dobom. Lapen neli chol neli rup chevan ejat-et lo. Amat neli abang ke keboi amat nahok ta ledunde, hem si kaita. Neli ke arnivang ta hem si dun nangkoklo. Alangliphan kopi pusi neli kachopha ma ke non neli nangthan ikpo. Alangli ha aphrang ma sitame kelun lapen kekan sitame ning hangpik apotsi neli pini chophalo. Lasi alangli nonpu name kelun kekan aning hang lama hanghe ma lake alangli methang le pachethan lonang. Kelun kekan abang ahok, nangli nangkarju alam ta ahoklo. Ha riso ahut pen kelun ning hang kekan ning hang, non pini arni sarmara deran ta kelun kekan angbong ta neli ove kimi aphan keja dunji aphan keja dunji aphan neli bor-i-o, kaita neli laso abang ning arlo interest abang neli along kaita do. Lasi neli lun ahin ta neli lun kimi ta neli penang alun neli ketok do. Lapen kekan pusita osomar atum aphan, ove kimi atum aphan keja pon abang neli kaita apor mesen ahut te neli kaita cheja sundun. Amat lun amokha abang ke neli ok neli akong ave amat angsong abang si neli dundetlo. Amat methang abondai alun anta neli kengri si non mar ke dothailo. Tangte nangli lahai alun kabonda tang ketok tang alun amokha abang nangli kejorji aphan nangli ning hang ma? Kejorji aphan abang, bang kelunji aning hang atum jongsi do pulote, labang ke bang kelun aning hang atum si aning sam alun aning dok pulote neli kepalun nang, ko so-arlo alun punoi, dun chethak punoi, dun sampung punoi, ejir arni neli kabondai kedotang do, bang kenamji abang jongsi ning hang mang do pulote palun nang neli jorji alun ta. Te jume juno abang ke bang ning hang ma hanghe ma la-an chotlo. To lasi komatne jongsi lunjir kenamji do pulo tangte alangliphan birta tame lapen neliphan nangbirta iknon lapen labangso birta abang neli alangliphan thanthupo lapen alunjir sitame neli nangpi ikpo lapen to alangli lunjir sitame jorji pulo, alangli kabonda tang alun ta do-o pulo, lasi alangli lunjir komatne jongsi aning dok pulo tangte namlun ik tame, jongsi alangliphan birtaji pulo tangte neli Facebook along vang iknon, neli nanglitum aphan sitame isi hini alam nangthanpo lapen neli contact number sitame Facebook along long ikpo. Lasi hala Facebook along sitame la non YouTube channel amen ateng lo Longkam Terang pu. Lasi nanglitum humri dam iknon, jongsi alangli lun ning hang pulo tangte. Lasi non abang ke alangli lunjir le parju iklonang nanglitum aphan. Tangte neli kabondai alun, lun sampung neli nangparju ikpo. Ning ri pensi neli kabondai pon. Kechok kechok si ke lili do-o lang, lapen nangtum rat aphan nang, rat atum aphansi nangdiya pusi neli ta nangtum aphan ning nangchethelo. Lasi alun alamthe abang ke lake lun sampung, pinso kelun ning ajir. Alun amen alamthe lahelo Hamren Habeng Dingya Aklam. Lasi neli nangparju ikpo. Hamren Habe Dingja Aklam, theklong sami sampung ved abang. Chingthang simi pekok pang donbong, akili raki eramang. Jangsai hini abu nanghe vekjan, rijak pengka arki pakringkrang. Puan nangbolon keme kangjang, rasek longle lang nangsona mumang. Oh, oh, oh. Chongki jita hai he, chojak ne kaphere, amen na kurta chori ju hai he. Ingjir aron lone, adeng aro lone, nangchiphong ta konat lone. Chongki jita hai he, chojak ne kaphere, amen akur ta chorju hai he. Ingjir aron lone, adeng arlo lone, nangchiphong ta konat lone. La non ason apor kimi, chetong longver ave nang pene. Moning asingkan kevang ke, la nang sangman lo-etpo mene. Bonta ne sengve kabulu jong he, pusi ne chopadok unji ne. Bonta ne sengve kabulu jong he, pusi ne chopadok unji ne. Non malom akai ke chere pame tu de, loti do ingsu arha. Iphi ephrang lone, la non ama lone, chipu thekthe ephrang alam. Non malom akai ke chere pame tu de, loti do ingsu arha. Iphi ephrang lone, la non ama lone, chipu thekthe ephrang alam. Khamkhe suri le do tame, jokji nangra nama hirjume. Hotur suri le vang tame, jokta nangkhamkhe dun un-e. Cheren longle tali sengche oi nangne, lake eko pai alam lo de. Hithi borwa le mo chetong tame, kardom kurvang thu chipi nangde. Kardom kurvang thu chipi nangde. Hamren habe dingja aklam, theklong sami sampung ved abang. Chengthang simi pekok pang donbong, akili raki eramang. Jangsai hini abu nanghe vekjan, rijak pengka arki pakhringkhrang. Puan nangbolon keme kangjang, rasek longle lang nangsona mumang. Rasek longle lang nangsona mumang. Pasi neli asalun mang engtan ikok lo. Neli karjudun ateng pulo tangte alangli lun jir jume senlo, lapen jumepik anlo, lasi nanglitum ma jume ma juno ma ke la comments lapen like pen nangpachini iknon. Alangli kamatha ateng jume senlo pusi chomathalo bon, lasi kosonlo ne alangli chomatha ke. Ahok lo, la neli kabondai ke jume sen asonsi neli ta kachetheklonglo. Ta hala athe, alamthe abang kechokche kelele dolang tahai mane. Lasi kechokche lele do-an abang ke nanglitum arat atum nangdiyapo pusi neli ahin pen ta nangchiningrilo. Kardom. Alangli ke ha bihek pensi kelun lapen kekan anatthu abang ke kengkam pachejorlo. Tebon setame family background kememe pen ajoksi alangli angsong angdeng an un-un-edetlo. Seta methang thelo. Lap non ove kimi atum aphan alangli japon pamepo pusi alangli lamchak chipilo, lasi ansose angsong hirung unji aphan ilitum along angsong apali aphan pulo tangte nanglitum kelang mang pajut ik thor thor non. Lapen ke-share abang tengne detlo te nang labangso lamarjan pen alangliphan setame chethang ikpo. Lasi pini lamarjan abang ke pon pading arerelo. Alangli setame apor alam do pusi alangli ihin ihin kedamji kachesik tangdun mane, lasi alangli setame padamlo na. Lasi kadokave aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Dobe thakme, kardom.